Hinkhe dolrok amo tamo manwi norok nainani muchung hinkhe full video nainani tapokdi. Hinkhe tamo manwi amo norok full video naikha hinkhe norok saimanai. Hinkhe okay, hinkhe full video naitongdi guys, norok o manwi tamo order sobaimani naitongdi. Bazar phaising thang phaigana ani mo pass phaijak, hinkhe aboni bagwi bazaro thang gana tabuk kisa naigana bazaro thaya balokha hinkhe naitongdi ta. Chini kami rok nai naidi bwswk naithothok, mairok rabaikha, jotono mairok tisalai baijak, hinkhe ang bo eko gari bai thang tongo, dara ni gari mankha hinkhe ba thang tongkha ta. Nugwi mankha na bwswk parcel phaijak, nai naidi, wa chini Santri bazar o bwswk parcel phaijak, kwbangma sabo sabo bus order rijak wngkha sido, pura nahadi. Parcel bo nabaikha, nogo phirokkha, naidi eko ang. Hinkhe nogo phai sok paikha, tabuk hinkhe ang unbox khai khuluk naisinai, hinkhe norok bo naitongdi, o bisingni tamo manwi nokhorwi phai. Tempered glass namani ang teisa return khainaikha, mane exchange khainaikha, hinkhe norok nukmankha na size se miliya. Aboni sao tempered glass rok order riya tongkhano chanai, mane norok je sa jaga phano dugan rogo mankha hinkhe nai theparidi, aboni bade tei kaham kwrwi order rok rikha hinkhe norokni pura loss thanai loss. Hinkhe do exchange khai rikha ang to. Do nai naigana ta bahai sok bai 17 tarikh o teisa final date, December mas ni 17 tarikh o. So, naitongdi. Tei tamo sasinai rang kwrwi jora rogo si omo size miliya rok khe tei tamo khaina ba. Hinkhe abono sao jeswk tempered glass rok norok amtwi rokni thepana nangkha hinkhe mobile ni phano wngkha, kunu dino phano order ta ridi, hinkhe oro khe fraud wngnai. Amtwi rok no joto ni sila manwi rok fraud wngo, amhai mobile cover, tempered glass, amtwi rok no manwi tei borok fraud khai mano. Hinkhe return ni option rok bo nukjakya. Hinkhe ang helpline no thangkha ne borok bai kok salaikha, hwnlaikha hinkhe. Hinkhe tabuk hinkhe teisa exchange khai rikha, 17 tarikh o teisa phainai. Hinkhe aswkno video norokno norok naiya kheno bahai nangjakha, chajak tongkha like, share, comment khai tabukdi. Hinkhe malai abo balokha norok bai. Hinkhe next video phai tongo. Tata, bye bye.